On veut tous être des princes de la vie, mais il n'y a pas de guide. Alors on s'essaie, se trompe, se rate et tente de combler le vide. On nous apprend à dominer les autres pour se sentir puissant. La vie, c'est avant tout une succession d'échecs cuisants. Il faut résister aux vices qui frappent à tout âge, sous peine de devenir un sans-visage. Tu seras tenté de jouer de tes charmes pour avoir ce que tu veux. Tu voudras faire le mur pour échapper à tes profs. Ça ne vaut rien une fille qui n'étudie que les queues, préférant alimenter ta haine sous Polyakov. La découverte de ton unicité est une phase cruciale. Tu te rends compte être ton seul remède, ton élan vital, au même moment où l'amour brûle ta nuque ou l'obscurité t'accompagne si tu chutes. L'amitié est la seule chose qui reste à travers le temps. Tu te rends compte de son importance lors d'un déménagement, tous ces moments sous pour te donner de l'importance, te trouver une illusion de liberté dans les joints, sentiment d'abondance. Alors tu penses qu'elle pense à toi, autant que tu penses à elle, tel un pansement pensant tes tensions dans tes pensées, ta potion à toutes tes frictions. Entre vous, il ne reste plus que de l'affection. Alors tu baisses par mécanisme pour être un homme, tu reproduis les mêmes schémas comme un clone, et tu filtres ses appels fouillant dans son téléphone, tu coucheras avec un autre pour te sentir comme une icône. Tu sais que c'est important mais tu skips les appels de tes vieux, tu tabasses un clodo par engrenage ne sort pas du jeu, alors tu sens au fond de toi toutes ces ruptures d'identité, et tu te rends compte que la limite est fine entre les vivants et les suicidés. Je l'ai déjà dit, c'est dur d'être sage, se connaître. Pas besoin d'être un Sith pour avoir les yeux jaunes, faire descendre de son chaos pour pouvoir renaître, et devenir celui qui, sur les autres, met du baume. Lorsqu'il mue, le serpent est aveugle. Il ne voit pas qu'il est en transition, comme nous. Pour croître, tu dois faire ce chemin tout seul, celui de la peur, du questionnement et de l'amour.